ในวันนี้เรามาถึงการศึกษาอานาปานสติหมวดที่3ซึ่งว่าด้วยจิตซึ่งเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ให้ตั้งใจศึกษาเรื่องอันเกี่ยวกับจิตต่อไป Today we will be studying the third part of Anapanasati, the third tetrad or set of steps, which has to do with the citta, the mind or heart, and it is known as Cittanupassana Satipatthana, the contemplation of the citta, foundation of mindfulness. อยากจะบอกให้ทราบตลอดกาลเพราะบางทีก็ลืมบอกว่าถ้าจะปฏิบัติขั้นอะไรขั้นไหนที่กำลังปฏิบัติอยู่นั้นจะต้องตั้งต้นมาตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งสุดคือลมหายใจยาวลมหายใจสั้นมาตามลำดับอย่างดีที่สุดแล้วมาถึงขั้นที่กำลังปฏิบัติอยู่เช่นในวันนี้เป็นการปฏิบัติในขั้นจิตตานุปัสสนาก็ปฏิบัติต่อไปคือทั้ง16ขั้นนั่นแหละเมื่อจะปฏิบัติขั้นไหนก็ตามต้องตั้งต้นมาตั้งแต่ขั้นที่1ในวันนั้นน่ะตั้งต้นมาจากขั้นที่ติดกันมาเรื่อย จนถึงขั้นที่เราจะปฏิบัติในวันนี้และก็ปฏิบัติอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนี่ใจความสำคัญว่าการปฏิบัติจะต้องตั้งต้นมาจากขั้นที่1เสมอ ทุกเวลาหรือทุกขั้นที่จะปฏิบัติ Before we discuss the third tetrad specifically, I'd like to point out a very important fact about the practice, which we have omitted so far. We forgot to mention it. This point is that every time you sit down to practice Anapanasati, every sitting or session of Anapanasati begins with step 1. Every session begins with step 1, the long breathing, or the experiencing of the long breathing, and then moves to step 2 and so forth. So at this point in the practice where you're all still working on step 1, obviously you begin at step 1. But later, as you progress into later steps, you still have to begin each sitting with step 1 and make sure you can do that step at that sitting, and then move on to step 2 and so forth. All the steps are dependent upon each other, so each sitting, each session begins with the very first step, experiencing the long breathing. If you're not able to do the first step, then there's no possibility of you being able to do any of the further steps. So this is a way to help avoid self-delusion by always beginning with step 1. ก
ขั้นที่หนึ่งของหมวดจิตตานุปัสสนานี้คือการตามดูจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสีคือการตามดูจิตดูจิตว่าจิตกำลังเป็นอย่างไรตามที่มันเป็นอยู่ในขณะนั้นเช่นว่าเราปฏิบัติขั้นนี้แต่เราได้ตั้งต้นมาตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนมาถึงขั้นที่9นี่ในที่สุดจิตกำลังเป็นอยู่อย่างไรเราก็ต้องดูหรือว่าจิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรอะไรมาเกิดขึ้นในจิตจิตมีลักษณะอย่างไรแล้วก็ต้องดูจนรู้ชัดว่าในขณะนั้นจิตกำลังเป็นอย่างไรก็คือมีความรู้สึกอย่างไรนั่นเองนี่ขั้นนี้ตั้งต้นในการดูจิตในขณะที่ปฏิบัตินั้น So after successfully completing the first 2 tetrads, then we can begin to work on the 3rd tetrad, the contemplation of mind. So in the first step of this tetrad, which we can call contemplation of the mind, or we can say experiencing the mind in all its aspects. In this first step of the 3rd group, then we need to see the different states of mind that have taken place throughout the practice. Since the beginning of the practice up until this point, there have been a variety of states of mind. What state is the mind in when it experiences the long breathing, or the short breathing, or contentment, or happiness, and the various things that have been happening? To contemplate this, the state of mind, to experience these different states of mind while breathing in and breathing out, is step 9 of the 16 steps, or the first step of this 3rd tetrad. ลักษณะของจิตที่จะต้องกำหนดให้ได้มีอยู่หลายอย่างแต่ก็ล้วนแต่ที่มันจะเป็นไปเองเป็นไปจริงเป็นอยู่ในขณะนั้นทั้งนั้นลักษณะที่จะระบุไว้ให้กำหนดเป็นแบบฉบับตามแบบฉบับแต่ว่าดูว่าเวลานี้จิตนี้มีราคะหรือไม่มีราคะไอ้ราคะนี่ท่านทั้งหลายก็รู้กันอยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรราคะทางกามารมณ์ก็ได้ราคะในทางที่ไม่ใช่กามารมณ์ก็ได้คำว่าราคะนี่มันก็มีความหมายกว้างอยู่เหมือนกันราคะในทางเพศนั่นก็เรียกราคะราคะในของรักในแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับเครื่องกินเครื่องอยู่เครื่องอะไรก็เรียกราคะเหมือนกันแล้วก็ราคะในบุคคลฉันรักบุคคลฉันว่ารักผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างนี้รักอย่างมากอย่างนี้ก็เรียกว่าราคะเหมือนกันราคะในภาษาบาลีมีความหมายกว้างอย่างนี้จิตกำลังมีราคะอย่างใดอย่างหนึ่งในลักษณะเหล่านี้หรือว่ากำลังไม่มีถ้าว่ามีก็กำหนดไอ้ความที่มีราคะนั่นแหละให้ชัดลงไปชัดลงไปกำลังมีราคะอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าไม่มีก็กำหนดความที่ไม่มี
ดังนี้แล้วก็หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ด้วยความรู้สึกตามที่มันเป็นอยู่จริงในขณะนั้น So in this step, we need to examine the different characteristics of mind, the different kinds of mind states or states of mind that happen. There are a variety of different states of mind in ways of talking about them. The traditional way of doing that is to speak in the following way, which is the mind experiencing, or does the mind have lust, or is it free of lust? Is there lust or not? This is one way to contemplate the mind. When we say the word lust, this has a variety of meanings as well, both sexual lust, but also the kind of lust we have for objects such as money, jewelry, gold, possessions, and then also the sort of lust we would have for a person, though not necessarily sexual lust, but the lust or kind of love that we have for various individuals. And so contemplating the mind to see whether there is lust or there is no lust is one way of experiencing the mind. ถัดไปก็คือโทสะว่าจิตกำลังมีโทสะหรือไม่โทสะก็เหมือนกันมีความหมายกว้างเช่นว่ามีสิ่งภายนอกเป็นบุคคลหรือเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามมาทำให้เราเกิดโทสะโกรธไม่ชอบใจอยู่ในใจนี่ก็เรียกว่าโทสะหรือแม้ว่ามันเกิดจากภายในไม่ต้องมีอะไรจากภายนอกมันอึดอัดหงุดหงิดขัดเคืองขัดแค้นอยู่ก็เรียกว่าโทสะเรากำหนดดูว่าจิตมีโทสะหรือไม่มีโทสะก็กำหนดให้รู้จักโทสะรู้จักโทสะรู้จักโทสะไม่มีก็รู้ว่าความไม่มีโทสะนี่ก็เรียกว่าลักษณะหนึ่ง The second important characteristic of mind that needs to be noted is that of tosa, or anger, hatred, aversion. Sometimes aversion or anger will arise towards some external object, a person or thing that has come into our awareness and we feel aversion towards that thing. Or tosa can arise from within and be a sort of objectless general kind of mood of aversion or ill will or anger. And so the second characteristic we're talking about now, which needs to be noted, is does the mind have tosa, or is it free of aversion, ill will, anger, etc.? So being aware while breathing in and breathing out, knowing whether the mind is in a state of tosa or a state of being free of tosa. ถัดไปก็คือโมหะโมหะเป็นความรู้สึกที่หลงไหลอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะไม่รู้จักสิ่งนั้นตามที่เป็นจริงเช่นความสงสัยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่
ก็อดคิดไม่ได้ความหวังความอะไรที่มันมีอยู่ก็อดคิดไม่ได้อย่างนี้เรียกว่าโมหะคำว่าโมหะนี่แปลว่าหลงหรือมืดก็ได้คือเต็มไปด้วยความสงสัยเต็มไปด้วยความไม่รู้แล้วก็มีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นจากความไม่รู้หรือความสงสัยนั้นกลัดกลุ้มอยู่ในใจอย่างนี้เราเรียกว่าโมหะเรารู้ว่าเรามีโมหะอยู่ในจิตหรือไม่หรือปราศจากโมหะถ้ามีโมหะก็จับตัวโมหะมากำหนดแต่ว่างจากโมหะก็กำหนดว่าว่างจากโมหะหายใจเข้าอยู่ออกอยู่นี่ก็อย่างหนึ่ง The next characteristic is that of moha, delusion. With moha, it can take various forms such as doubt, when the mind is wondering in a state of uncertainty about what's really going on here, whether this is safe or not, what should be done, etc. Moha literally means to be lost or to be dark, to be dim. And so this characteristic means that in contemplating the mind we must note whether the mind is in a state of moha, delusion, ignorance, confusion, doubt, etc., or whether the mind is in a state that is free of moha. So with each breath, each in-breath and out-breath, note either the condition of moha or the condition of being free of moha. เพื่อให้สังเกตได้ง่ายๆขอบอกว่ามีหลักที่จะสังเกตได้ง่ายๆทั้งสามอย่างนั่นแหละถ้าความรู้สึกอันใดที่มันอยากได้คือมันอยากเอาเข้ามาอยากดึงเข้ามามากอดรัดไว้มาถือไว้เรียกว่าเอาเข้ามาความรู้สึกอันนี้เรียกว่าพวกราคะมีลักษณะเป็น positive เต็มที่ที่อันที่สองโทสะไม่ชอบไม่ต้องการมีลักษณะเป็น negative ก็คือผลักออกไปผลักออกไปผลักออกไปกระทั่งว่าฆ่าเสียให้ตายเนี่ยต่างจากราคะเอาเข้ามาโทสะผลักออกไปที่โมหะนั้นไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าผิดถูกดีชั่วยังไงก็เลยวิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆสามอย่างต่างกันอย่างนี้อันหนึ่งเอาเข้ามาอันหนึ่งผลักออกไปอันหนึ่งวิ่งอยู่รอบๆนี่สามชื่อนี่ราคะโทสะโมหะทุกคนอาจจะสังเกตได้แล้วก็เรียกชื่อได้ว่าราคะหรือโทสะโมหะโดยสังเกตอาการที่มันดึงเข้ามาหรือมันผลักออกไปหรือมันวิ่งอยู่รอบๆนี่ขอให้จำไว้เป็นเครื่องสังเกตสามชื่อนั้น There's a simple way of comparing these three states of mind so that we can be aware of which is which as we experience them. For the first one of raga, lust, there is the tendency, whenever there is a wanting, a desiring, a pulling towards you, a trying to get of something, that is raga. It's a positive feeling, trying to get, wanting to have. This is raga. For tosa, it's the opposite of that. Tosa is wanting to get rid of. It's trying to knock things away, chase things away, up to the point of even wanting to kill something, to get rid of it. This is very negative. And then for the third, moha, it is neither the wanting to get or the wanting to get rid of, the trying to get rid of, neither positive or negative, but it's
a confusion and not knowing about things the way they really are. And so it's like the mind is running around in circles around the thing, not knowing what to do, not seeing whether this is right or wrong, good or bad, etc., according to reality. And so these are the three, this is the basic characteristic of each of these three kinds of mind states. The desiring positive kind of feeling, the averse negative feeling to get rid of, and the uncertain feeling of running round and round. These are raga, tosa, and moha. ที่นี้ถัดไปก็คือจิต ฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านคำเหล่านี้ท่านเคยได้ยินมาแล้วจิตฟุ้งซ่านคือไม่มีวันท็อปวันไฟเต็ดหรือวันท็อปเนสมีสแกตเตอร์โดยรอบกระจัดกระจายนี่ไม่มีการพักผ่อนไม่มีการหยุดไม่มีการสงบเรียกว่าฟุ้งซ่านซึ่งก็มีลักษณะทำให้เรารำคาญถ้าฟุ้งซ่านก็ต้องรำคาญคือไม่มีความพักผ่อนนี่มีหรือไม่จิตมีความฟุ้งซ่านหรือไม่หรือว่าไม่มีความฟุ้งซ่านคือปกติดีกำหนดลักษณะจิตอย่างนี้หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ถ้ามันมีอย่างใดนะเพื่อจะรู้จักมันดีเองเพื่อจะรู้จักจิตทุกชนิดดี Next, we can talk about agitation or restlessness of mind. So we contemplate the mind and experience and note whether it is in a state of restlessness or not, whether there is restlessness or whether restlessness is absent. Restlessness is a condition where there is too much energy or the mental energy is out of control and the mind can't sit still. So it has its an inability of the mind to rest. It's when there is no one-pointedness or one-pinnacledness. The mind is not gathered together on that high pinnacle, and the mind is unable to rest and relax. This is what it is like when the mind is restless. So in order to know the different possibilities of mind states, we can use this perspective of observing the mind to see whether it is restless or not restless while breathing in and breathing out. คู่ถัดไปก็คือว่ามีธรรมะที่ยิ่งกว่าธรรมดาที่ดีกว่าธรรมดาเป็นภาษาบาลีก็จำยากก็ไม่อยากจะบอกมหัคคตะเอาแต่ภาษาธรรมดาว่ามันมีความรู้สึกที่ดีกว่าธรรมดาที่น่าพอใจกว่าธรรมดาที่ใครๆก็ยอมรับว่าความรู้สึกอย่างนี้ดีกว่าธรรมดาสูงกว่าธรรมดา จิตเรามีความรู้สึกอันนี้อยู่บ้างหรือไม่ ถ้ามีก็กำหนดถ้าไม่มีก็รู้ว่าไม่มีกำหนดหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ Next is a state of mind which I won't tell you the Pali word for because it's difficult to remember, so we'll just talk about it in normal terms. This is a state of mind that we can describe as better than normal
or something that is more satisfying, more attractive, more worth having than normal. So we could say extraordinary states of mind. And so another angle on experiencing the mind is to contemplate whether there are states of extraordinariness or not, while breathing in and breathing out. คู่ถัดไปก็ว่ามีอะไรที่ยังดีกว่านั้นหรือไม่มีอะไรที่ดีกว่านั้นคือเรียกว่าจิตของเรามันถึงที่สุดไม่มีอะไรดีกว่านั้นอีกแล้วหรือว่าจิตของเรายังไม่ถึงที่สุดยังมีอะไรดีกว่าได้อีกอยู่แต่ข้อนี้รู้ได้ยากเพราะว่าดีที่สุดหรือไม่มีอะไรยิ่งกว่านั่นมันเป็นจิตของพระอรหันต์ถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เราก็รู้ตามสามัญสำนึกของเราว่าเรามีจิตชนิดที่พอใจที่สุดแล้วหรือว่ายังมีอะไรที่ยังจะดีกว่าอยู่อีกเรารู้สึกว่าเราได้รับความพอใจถึงที่สุดไม่มีอะไรที่จะดีกว่านั้นอีกแล้วหรือว่ายังมีอะไรที่เราควรจะพอใจยิ่งกว่านั้นอีกนี่เรียกว่าจิตมีอะไรยิ่งกว่าหรือไม่มีอะไรยิ่งกว่านี่ก็คู่หนึ่งก็กำหนดถ้ามีกำหนดให้ชัดลงไปชัดลงไปเพื่อรู้จักจิตชนิดนี้นี่ก็เรียกว่าหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ด้วยความรู้สึกชนิดนี้ The next pair of mind states are knowing whether the mind is in the highest possible state of mind or not. While breathing in and breathing out, noting whether the mind has achieved the most superior and exalted state of mind or not. Is that kind of mind been reached or not yet? The highest possible state of mind is the mind state of an enlightened being, of a perfected human being, of a saint, an arahant. And so for most of us, this state of mind is a bit difficult to know. So what this point is about is being aware of the current state of mind while you're experiencing it and noting whether there is a higher state of mind than this or that there is no higher state of mind. Knowing whether one's current state of mind has a higher state of mind or has nothing higher than it. คู่ถัดไปก็คือว่าจิตตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่นคือเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธินั่นแหละถ้าจิตตั้งมั่นแม้ไม่ได้กำลังอยู่ในสมาธิแต่ก็มีอิทธิพลของสมาธิทำให้จิตยังคงตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ก็ได้ก็เรียกว่าจิตตั้งมั่นเหมือนกันจิตตั้งมั่นหรือจิตไม่ตั้งมั่นนี่ก็รู้อยู่หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่ The next one is whether or not the mind is stable and steady, or we can say concentrated. So while breathing in and out, noting whether the mind is in a firm, stable, steadfast condition or not. Is the mind concentrated or not yet concentrated? This is what needs to be known while breathing in and breathing out. นี่คู่สุดท้ายก็คือว่าเห็นว่าจิตหลุด
พ้นหรือกำลังว่างไม่มีจากอุปาทานไม่มีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นอะไรจิตกำลังไม่ยึดมั่นหรือว่าจิตกำลังยึดมั่นนี่เรียกว่าจิตหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นจิตเวลานี้กำลังมีอะไรจับกุมอยู่หรือว่าไม่มีอะไรจับกุมอยู่ก็ให้รู้ชัดแล้วก็หายใจออกอยู่ด้วยความรู้สึกอันเข้าออกอยู่ด้วยความรู้สึกอันนี้ตามสมควรให้ชัดตามสมควร The last pair is knowing whether the mind has been liberated or not, whether the mind has been released and saved, emancipated or not. This comes down to, is the mind in a state of attachment to something, or is the mind free of attachment? Is the mind attached to something, clinging to something, or is this the mind which is void of all attachment? Knowing this, which of these two possibilities the mind is in, is another way of studying, contemplating, and experiencing the mind. ด้วยการทำอย่างนี้จะทำให้เรารู้จักตัวเองว่าเรามีความคิดปกติประจำตัวประจำนิสัยสันดานเป็นนิสัยเป็นแฮบบิตเป็นอะไรอย่างไรเราจะรู้จักตัวเองได้ดีว่ามีจิตอะไรเป็นแฮบบิตชนิดไหนเป็นแฮบบิตเป็นส่วนใหญ่ความคิดของจิตนี่มักจะเป็นไปตามอารมณ์อะไรเราก็จะรู้จักตัวเองดีขึ้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์พิเศษออกไปแต่ประโยชน์โดยตรงนั้นเราต้องการจะรู้จักจิตของเราให้ดีที่สุดให้ครบถ้วนที่สุดจนเรียกว่ารู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตของตนเองนั่นน่ะดีถึงที่สุดนี่ประโยชน์ของข้อนี้ The point of contemplating the mind in these different ways is to enable us to fully know the mind, to know what kind of states of mind tend to arise, what are our habits of thinking, what are the habitual tendencies and states of mind. This can be observed through experiencing the various mind states as they arise in the way that we have just described. These different kinds of mind states are happening and we need to be aware of them. We need to know what our tendencies and habits are. And so we can do this by being aware of, by experiencing and studying the various mind states. นี่เป็นการปฏิบัติในขั้นที่หนึ่งของหมวดที่สามนี่จะเรียกขั้นที่เก้าของทั้งหมดนี่มาขั้นที่สองมาถึงขั้นที่สองเมื่อเราได้ฝึกฝนมาตั้งแต่ต้นจนสามารถบังคับจิตได้เรื่อยๆมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวดที่สองหมวดบังคับเวทนาได้นะคือจะบังคับจิตได้เมื่อเรารู้ว่าจิตเป็นอะไรได้ต่างๆอย่างไรครบทั้งสองฝ่ายแล้วเราก็จะบังคับจิตให้อยู่ในลักษณะที่เราควรจะบังคับหรือควรจะต้องการข้อปฏิบัติถัดไปก็คือบังคับจิตให้บันเทิงให้ปราโมทย์ให้พอใจคำนี้ก็มีหลายคำจะเรียกว่า contentment หรือ joyfulness หรืออะไรก็แล้วแต่
สามารถที่จะบังคับจิตให้มีความรู้สึกพอใจบันเทิงอยู่หายใจเข้าออกอยู่ Up to this point in the practice, the mind has been very well trained in different ways. It has developed a lot of self-control and the ability to avoid certain states of mind and the ability to give rise to other states of mind. Particularly in the second tetrad, the mind developed the ability to both be independent of the feelings, but also to have control over the feelings. Now in step 10, the second step of the third tetrad, which we're discussing here, the mind, using this ability to be in control, can bring about a state of delight, of joyfulness, contentment, or happiness. There are many different words we can use, but the mind now has the ability to bring about a desirable state of mind, such as being delighted or being glad, joyful. And it has the ability to do this in different ways. And so we can use these different words to point out that the very well-trained and skillful mind can give rise to this kind of happiness or that kind of delight or this kind of contentment. Doing this and then being aware of that state while breathing in and breathing out is what step 10 is about. เมื่อเรามีจิตเศร้าโศกคือไม่บันเทิงแล้วก็บังคับจิตให้บันเทิงได้เพื่อหยุดเศร้าโศกและบันเทิงได้หรือว่าเมื่อจิตเราปกติอยู่เราก็บังคับให้บันเทิงขึ้นมาได้โดยวิธีนี้มันก็มีประโยชน์มากเราจะไม่ต้องมีจิตเศร้าเพราะว่าเราบังคับได้ไม่มีจิตเศร้าหรือว่าถ้าเราอยากจะบันเทิงเมื่อไรนี่ก็เราก็ทำได้ทีนี้คำว่าบันเทิงนี่จอยคูเลยมันก็มีสองความหมายบันเทิงไปตามธรรมดาตามภาษาชาวบ้านก็บันเทิงทางมัธยมลิตนั่นก็บันเทิงเหมือนกันแต่เราก็ไม่ต้องการแต่เราก็ต้องการจะบันเทิงทางธรรมะบันเทิงด้วยธรรมะไม่ต้องอาศัยการกระตุ้นทางวัตถุทางเนื้อหนังทางอะไรแต่ว่ามีธรรมะเข้าไปช่วยให้จิตบันเทิงนี่ก็บันเทิงด้วยธรรมะมันเลยมีสองบันเทิงอยู่บันเทิงอย่างกิเลสก็มีบันเทิงอย่างไม่มีกิเลสก็มีมันก็ทำได้ทั้งนั้นถ้าอยากจะบันเทิงอย่างกิเลสก็จะทำง่ายกว่าซ้ำไปนี่บันเทิงอย่างไม่มีกิเลสบันเทิงอย่างมีธรรมะก็ต้องทำอย่างถูกต้องซึ่งควรจะได้พิจารณากันต่อไป When we talk about the ability of the mind to make itself joyful or delighted, we need to point out that this is something very, very useful. When the mind is sad or sorrowful, through the ability to control the mind, we can let go of that sorrow and bring the mind into a joyful state. Or even when the mind isn't sad or sorrowful,
still there's always the ability to bring the mind into a condition of gladness or delight. This can be quite useful because it often can be restful or help us to find the energy to do whatever tasks we need to do. This control of them over the mind in bringing about states of joyfulness or delight is a useful tool. And so at this point we practice that and we note it while breathing in and breathing out. Now when we talk about the word joyfulness or delight, this word has two levels of meaning. The first level is a worldly kind of delight that's based in the different senses, in sensuality and in defilement. This is one kind of delight, which isn't the kind of delight we're talking about at this stage, because we're talking about the mind which has been highly refined through correct meditation practice. At this point we're talking about the delight or joy of Dhamma, the delight or joy that comes with knowing Dhamma and with using Dhamma. So in this part, Dhamma is used, a method based in Dhamma is used in order to delight the mind, to gladden the mind. ความพอใจความบันเทิงเหล่านี้มันก็มาจากรู้สึกว่าเรามีความสำเร็จเราประสบความสำเร็จนั้นโดยวิธีที่ง่ายๆเราย้อนกลับไปปฏิบัติมาตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามใหม่แล้วก็เราประสบความสำเร็จเรื่อยมาประสบความสำเร็จเรื่อยมาแล้วก็ได้รับความพอใจและบันเทิงนี่เป็นบันเทิงที่ประกอบไปด้วยธรรมะคือเราย้อนไปปฏิบัติตั้งถึงขั้นที่หนึ่งมาใหม่แต่เราเลือกเอาเฉพาะความรู้สึกที่เป็นความสำเร็จพอใจบันเทิงจนมาถึงการบันเทิงที่เราพอใจถึงที่สุดนี้บันเทิงนี่มาจากพอใจมาจากการประสบความสำเร็จในการกระทำนั้นถ้าไม่เกิดความแน่ใจว่าเรามันปลอดภัยแล้วหรือว่าหลุดจากข้อผูกพันแล้วก็มีความพอใจอยู่นี่ต้นเหตุของความพอใจหรือบันเทิงWhen we talk about gladdening the mind, delighting the mind, or giving rise to a state of joy, the way this can be done is by understanding what the cause of joy is. Joy comes from being successful, from completing some activity successfully. Then one is satisfied or content with that success. And out of that satisfaction arises joy. And so in practicing step 10, we can note the various kinds of joy that have arisen throughout the practice. Specifically, we go back to the beginning and practice step 1 successfully. And there will be some gladness arising because of the successful completion of step 1 and being able to carry on doing it well. And then moving on to the others that happen, the other steps that take place. Reviewing them, and then when the mind sees that it can do them successfully, there will be a joyfulness
will arise again. And so in this way we can experience joyfulness on different levels according to the different steps of the practice. And then we see clearly where the cause of joy is. That joy arises out of doing something successfully. วิธีที่เราจะทำได้ง่ายๆตลอดไปก็คือว่าเดี๋ยวนี้เราก็มานึกถึงการได้ที่ดีการได้รับสิ่งที่ดีหรือการได้ที่ดีเรามีการได้ชีวิตที่ดีชีวิตที่ได้พบกับธรรมะก็จะแน่นอนว่าเราจะกำจัดความทุกข์ได้เรามีความเป็นมนุษย์ที่มีโชคดีที่สุดที่ได้มีธรรมะก็กำจัดความทุกข์ออกไปได้ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็บันเทิงเราก็ดีใจแล้วก็มีความปราโมทย์บันเทิงอย่างยิ่งว่าได้ที่ก็เป็นการได้ที่ดีได้มีชีวิตที่ดีได้เป็นมนุษย์ที่ดีได้พบธรรมะเพียงพอที่จะรับประกันได้ว่าเราจะไม่มีความทุกข์นี่ก็เป็นวิธีทำง่ายๆที่ว่าเราจะมีความบันเทิงจิตจะมีความบันเทิง One of the easiest ways to bring about an enjoyable state of mind, a pleasant, delightful state of mind, is to examine one's life and to reflect upon the fact of how fortunate one is to have come across the Dhamma, to appreciate the great fortune of being healthy enough and fortunate enough to come across the Dhamma, this truth that will enable one to be free of dukkha, that is, enabling one to practice a way of life in which dukkha is being overcome. This is great fortune. One can appreciate that this human birth hasn't been wasted, but that in being born a human, one is also has this opportunity to hear the Dhamma and then to practice it. In this way, in reflecting on this great fortune, there will come about also a great joy. This is a quite simple and easy method of gladdening the mind. เมื่อเรามีความแน่ใจว่าเราจะดับทุกข์ได้แน่หรือว่าเราได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้เราก็ได้รับเราก็ต้องมีความบันเทิงพอใจเป็นธรรมดาเราศึกษารู้ธรรมะที่มันจะดับทุกข์ได้ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้แล้วเราก็มีความพอใจเราสามารถทำจิตให้ปราโมทย์ให้บันเทิงอยู่ได้โดยอุบายอย่างนี้ When we are certain that we will be able to and are able to extinguish dukkha, that we can bring an end to all suffering, all the spiritual problems. When we are positive and certain that we have attained the best and highest that man is capable of attaining, with this kind of certainty at knowing Dhamma, having Dhamma, practicing Dhamma, and benefiting from Dhamma, with this certainty there will
this kind of certainty is a very skillful trick or technique for gladdening and delighting the mind. เมื่อเราทำจิตให้บันเทิงได้ตามที่เราต้องการอย่างนี้แล้วเราก็ฝึกขั้นต่อไปเป็นขั้นที่11ซึ่งมีหลักว่าเราจะทำจิตให้ตั้งมั่นจะทำจิตให้ตั้งมั่น ข้อนี้ก็หมายความว่าเราสามารถทำจิตให้ตั้งมั่นหรือเรียกว่าเป็นสมาธิเป็นคอนเซนเทรตเมื่อไรก็ได้ตามที่เราต้องการข้อนี้ไม่ยากลำบากเพราะเราได้ฝึกมาตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะขั้นที่4ทำจิตทำกายสังขารให้ระงับทำจิตสังขารให้ระงับนี่ถ้าเราทำมาได้แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ทำได้บังคับจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิขจัดปัดเป่าไอ้ความรู้สึกที่ไม่ต้องการออกไปได้ทันทีแล้วก็จิตตั้งมั่นมีความสุขแล้วก็สามารถจะทำกิจการต่างๆได้ดีมันก็มีประโยชน์มากอย่างนี้ After practicing step 10 sufficiently, meaning that we have developed the ability to gladden the mind in these different ways, so that at will, quite instantaneously, the mind can be brought into a state of enjoyment. The mind can be delighted in a variety of different ways. Once this has been done and done consciously with the mind noting or contemplating this ability, there's both the doing of it and the contemplation of the doing. When this has been fulfilled, then we can move on to step 11, which is concentrating the mind. Concentrating the mind in this step should not be very difficult because it's something that we've been working on throughout the practice. Specifically in step 4, in calming the body conditioner, and step 8, calming the mind conditioner, the citta sankhan, or the feelings. In doing these things, the mind has become very skillful at being concentrated. And so, at this point, it should not be very difficult to concentrate the mind. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่มีอยู่คือมักจะเข้าใจผิดกันโดยมากว่าถ้าจิตเป็นสมาธิแล้วจะต้องนั่งนิ่งนั่งตัวแข็งกระดุกกระดิกไม่ได้หรือเหมือนกับหมดความรู้สึกแล้วเรียกว่าจิตมีสมาธิอย่างนี้ไม่ถูกที่จะนั่งนิ่งตัวแข็งเป็นท่อนไม้นั่นมันเป็นการฝึกเท่านั้นมันเป็นการฝึกสมาธิที่สูงขึ้นไปเกินกว่าธรรมดาเช่นว่าจะฝึกถึงทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานของสมาธิจนกระทั่งไม่หายใจนั่นมันก็เป็นการฝึกเท่านั้นทำได้มากอย่างนั้นแล้วมันก็ทำได้ง่ายที่จะทำต่ำกว่านั้นในข้อนี้ในข้อที่11นี่ทำจิตเป็นสมาธินี่เป็นจิตที่มีคุณสมบัติดีพร้อมที่จะทำหน้าที่นะคือว่าจิตพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่ต้องการและก่อนหน้านั้นก็มีความสุขจิตจะมีความสุขจิตจะสามารถมีความสามารถมากในการทำหน้าที่อย่าเข้าใจว่าจิตเป็นสมาธิแล้วจะต้อง
ตัวแข็งเป็นก้อนหินเป็นท่อนไม้ When we talk about step 11 is concentrating the mind, we have to be careful about a point that many people misunderstand. Most people think that concentration, especially in meditation, means being able to sit like a block of wood or a lump of rock, where the body is stiff and immovable. This kind of concentration is possible, but it's not what we mean in step 11. It's too high a degree of concentration, too strong. In developing the deeper concentrations, which we call the jhana, and so far you've really only heard about the first jhana, but in the second jhana, third jhana, fourth jhana, and these higher and higher levels of, and more subtle levels of samadhi or concentration, up to the point where the body is able to stop breathing. These are very high levels of concentration, and they're not what we're specifically talking about in step 11. However, if the mind is able to develop these very high levels of concentration, it should have no problem with the lower levels of concentration. So that's what we're not talking about in step 11. What we are talking about is getting the mind in a state where it is fit and ready to work. To work, the mind needs energy, strength, stability, clarity, and characteristics like this. So in step 11, it's concentrating the mind so that it has these characteristics which are necessary for the mind to do work, or we can say for the mind to be able to do its duty. So in step 11, it is becoming very skillful in bringing the mind into a state where it is ready to perform its duty, where it is ready to work. In this case, the work is the meditation practice. In doing so, there will also arise joy within that, because when the mind is ready to work, there is energy, there is a lightness and a happiness that all come together when the mind is prepared and able to do the job that needs to be done. So step 11 is concentrating the mind, preparing the mind to do its duty. เรามีลักษณะเฉพาะที่จะสังเกตหรือว่ากำหนดว่าจิตเป็นสมาธิโดยถูกต้องสมาธิโดยถูกต้องคืออยู่3ประการ3อย่างคือจิตตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านมีอารมณ์เดียวเรียกว่าสมาหิโตเป็นสมาธิแล้วก็จิตนั้นบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสไม่มีอะไรรบกวนจิตว่างจากกิเลสเรียกว่าปริสุทธโธบริสุทธิ์และจิตนั้นเหมาะสมอย่างยิ่งพร้อมอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่ของจิตเรียกว่ากัมมนิโย3คำนี้ถ้าจำได้ก็ดีสมาหิโตstableness ปริสุทธโธ pureness กัมมนิโย activeness ต้องมี3อย่างนี้จึงจะเรียกว่าจิตนั้นมีสมาธิอย่างถูกต้อง
The state of concentration which is correct and proper has three characteristics which provide us with a very simple tool for judging our concentration and seeing if it is proper and balanced. The first of these characteristics of correct concentration is called samahito. This is a state where the mind is firm, steady, and stable, where it is fixed upon one thing. So this is the characteristic of samahito, stableness. The second is a condition where the mind is clean, clear, and pure. It is not obscured by any polluting or defiling factors. And this is called parisutto, purity or pureness. And the third is a state of being ready to work, being prepared to work, or we can say activeness, and this is called gamaniyo. So there are these three characteristics which you ought to remember, because these are the ways to check and see whether there is good concentration or not, correct concentration or not. These are samahito, stability or stableness; parisutto, purity or pureness; and then gamaniyo, activeness or activity. When these three characteristics are present, then concentration is correct. And please remember, this is the kind of concentration that we use in doing things, in working. And this is a kind of concentration that can be used not only in the meditation practice, but in doing any of the activities of life which must be done, which are required for survival. So remember these three things: samahito, stableness; parisutto, pureness; and gamaniyo, activeness. เราอาจจะมีลักษณะทั้งสามนี้ เดินอยู่ก็ได้ ยืนอยู่ก็ได้ นั่งอยู่ก็ได้ นอนอยู่ก็ได้นี่ไปฟังให้ดีว่าเดินอยู่ก็ได้ ยืนอยู่ก็ได้ นั่งอยู่ก็ได้ นอนอยู่ก็ได้ อาจจะมีลักษณะทั้งสามนี้นั่นก็มีคำเรียกในบาลีที่น่าสนใจเหมือนกันถ้าเรามีจิตเป็นอย่างนี้มีลักษณะสามอย่างนี้ก็ยืนอยู่ถ้ายืนอยู่ก็เรียกว่ายืนการยืนที่เป็นทิพย์ divine standing ถ้าเรามีลักษณะสามอย่างนี้เดินอยู่ divine walking ถ้าเรามีสามอย่างนี้นั่งอยู่ก็ divine sitting มีลักษณะสามอย่างนี้นอนอยู่ก็ divine lying ไม่ใช่แข็งทื่อเป็นก้อนหินหรือเป็นท่อนไม้แต่ว่าจิตนั้นพร้อมที่สุดที่จะทำหน้าที่ของจิตคือรู้ยิ่งขึ้นไปรู้ยิ่งขึ้นไปนี่คือหน้าที่ของจิตหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะมีความสุขอยู่ในขณะนั้นด้วยการมีความสุขนี่ก็เป็นหน้าที่ของจิตด้วยเหมือนกันนี่จิตจะพร้อมที่จะทำหน้าที่ของจิตเมื่อจิตมีลักษณะสามอย่างนี้ These three characteristics can be present no matter what position of the body.
They can be present when there is walking. They can be present with standing. They can be present with sitting and with lying down. Not just in the one sitting meditation posture. We can, somewhere in the scriptures, it says that if these three characteristics are present while standing, then we can call that divine standing. That is a kind of standing which is divine. It is on such a high level or exalted level that we can say that it is divine. D-I-V-I-N-E. If these three characteristics are present while walking, then we can say that it is divine walking. When sitting, if they are present, it is divine sitting. And when lying down, if these three are present, then we can call that divine lying. So obviously, concentration isn't a matter of sitting like a lump of rock or a block of wood, stiff and rigid and dead to the world. The essential thing about concentration, when these three are present, is that the mind is ready to perform its duty. And the true duty of the mind is to know more and more on higher and higher levels from moment to moment. So when we're talking about concentration, we're talking about these three characteristics of mind in whatever position or activity of the body, so that the mind is ready to know, to learn, to develop, and to grow in wisdom.ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นโดยลักษณะสามประการนี้เรียกว่าผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นบาลีสั้นๆว่าสมาหิโตสมาหิโตสมาหิโตผู้มีจิตตั้งมั่นนี่พระบาลีพระพุทธภาษิตว่าเมื่อมีจิตตั้งมั่นย่อมรู้ธรรมทั้งปวงตามที่เป็นจริงสมาหิโตยถาภูตังปชานาติเมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงประโยชน์อย่างยิ่งของสมาหิโตคือจิตตั้งมั่นนี่จะรู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงปัญหาอะไรที่เราเก็บไว้ในใจตอบไม่ได้พอทำจิตตั้งมั่นได้อย่างนี้คำตอบจะออกมาอัตโนมัติหรือว่าเรามีจิตตั้งมั่นไปที่ไหนเราจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงถ้าเราจะมองดูเข้าไปข้างในเราก็จะเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงหมายความว่าเราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้โดยง่ายถ้าจิตประกอบอยู่ในลักษณะสามอย่างนี้ที่เรียกว่าสมาหิโตSo this is called samahito, when the mind is well established, firm and stable, which we generally call concentration. In the scriptures it says that when the mind is well established, firm, stable, and concentrated, then the mind is prepared to see all things as they are. When the mind is concentrated, it will, it's hard to translate this properly. When the mind is well established and concentrated, it is able to see all dhammas as they truly are, or it will see all dhammas as they truly are. So the concentrated mind is the necessary requirement
for insight and the development of wisdom. So this is what we're really talking about when we're talking about concentrating the mind, about samahito. If there are any problems in life that need to be answered, if these problems are within the mind, these questions, and if the mind becomes concentrated, then the answers to these questions will arise by themselves, because the concentrated mind sees things as they really are. So this is the most important meaning of concentrating the mind, which in step 11 of the practice of Anapanasati, we develop great facility and skill in concentrating the mind. And while practicing this skill, we also are contemplating and experiencing that so that it is fully understood. It is not a semi-comatose activity, but is something that happens in full awareness and is done with complete self-control while breathing in and breathing out. ท่านจะสังเกตเห็นได้เองว่าลักษณะหรือคุณสมบัติสามอย่างนี้มันเนื่องกันอยู่ในภายในเป็น interdependent มันเนื่องทั้งสามอย่างเนื่องกันอยู่จนเป็นอันเดียวกันถ้ามันไม่ตั้งมั่นมันก็บริสุทธิ์ไม่ได้ถ้ามันบริสุทธิ์ไม่ได้มันก็ไม่ตั้งมั่นแล้วมันก็ต้องตั้งมั่นแต่บริสุทธิ์มันจึงจะมีความว่องไวในหน้าที่จึงจะมี activeness สามอย่างนี้มันทำงานรวมกันเป็นในสามองค์เป็น three factor แล้วก็เป็นจิตที่เป็นสมาธิขอให้พยายามศึกษาเข้าใจคำว่าตั้งมั่นและบริสุทธิ์และก็ว่องไวในหน้าที่ stableness purity and activeness สามอย่างนี้ต้องเข้าเป็นอันเดียวกันจึงเรียกว่าสมาหิโตจึงมีประโยชน์มากมีอานิสงส์มากมีอานุภาพมากสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ทั้งที่เป็นลักษณะตามธรรมชาติธรรมดาหรือที่เป็นลักษณะเนื้อธรรมชาติธรรมดาเป็น supernatural ก็ได้เป็น natural ก็ได้ถ้าว่ามีจิตตั้งมั่นเป็นสมาหิโต As you begin to experience and become aware of these three factors of stability, purity, and activity, you'll see that the three of them are interdependent and inseparable. There cannot be purity of mind without stability of mind, and there cannot be activity of mind without the purity, and there cannot be the stability without that activity. The three come together, are inseparable, interrelated, and interdependent upon each other. When all three of them come together, then we can say that the mind is firmly established, well established. It's steadfast and stable, which is the word samahito. And so step 11 is fully exploring the possibilities and potentials of the concentrated mind, of the mind that is well established. When the mind is well established in this way, meaning that all three of these factors are present,
then the mind is ready to solve any problems, whether they are natural problems related to this world here, to the normal, natural, physical, mental processes, or whether they're problems related to the supernatural world. In either case, the mind that is well established is a mind that is prepared to deal with and solve these problems. ในที่สุดขอให้จำขอให้เข้าใจความสำคัญอยู่ว่าเมื่อมีจิตเป็นสมาธินี่เดินอยู่ก็ได้ยืนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ทำการงานอยู่ก็ได้รับผลของการงานเสวยผลของการงานก็ได้ช่วยผู้อื่นก็ได้ช่วยตัวเองก็ได้ก็เลยใช้ได้ทุกปัญหาจะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหานี่ขอให้สนใจคำว่าสมาธิมีผู้มีสมาธิสมาหิโตนะสามารถจะทำหน้าที่ได้อย่างนี้ได้ทุกอย่างอย่างนี้So the most important point of all this is that the mind that is well established or concentrated means that whether standing, walking, sitting, or lying down, the mind is well established and ready to solve any problem. This is the most important aspect of this point of step 11. So that the mind is ready to solve any kind of problem that might arise or that has already arisen. This is the meaning of samahito, one whose mind, one who has concentration. เราฝึกจนสามารถมีจิตชนิดนี้จิตสมาหิโตประกอบด้วยองค์3นี่หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่สำเร็จเป็นขั้นที่11แล้วเราก็มาถึงขั้นที่12ที่เรียกว่าทำจิตให้ปล่อยอยู่วิโมจยังจิตตังทำจิตให้ปล่อยอยู่คือไม่ให้มีจิตที่ยึดมั่นในสิ่งใดอยู่ให้ปล่อยสิ่งที่ยึดมั่นอยู่ออกไปนี่จิตนี่ก็เกลี้ยงสะอาดเกลี้ยงแล้วก็เป็นอิสระเป็นเสรีมีเสรีภาพนี่จะมาทำจิตให้ปล่อยสิ่งทั้งปวงที่จิตยึดมั่นถือมั่นอยู่มีความหมายได้2ความหมายคือว่าจิตปล่อยสิ่งเหล่านั้นก็ได้หรือว่าเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปเสียจากจิตก็ได้ปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไปจากจิตก็ได้ปล่อยจิตจากสิ่งเหล่านั้นก็ได้ได้ผลเหมือนกันก็ให้สิ่งที่ไม่ควรจะยึดถือไว้ attachment ทั้งหลายออกไปเสียจากจิตแล้วก็มาดูว่าเดี๋ยวนี้จิตมีอะไรยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็พยายามปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไปเสียจากจิตนี่เป็นขั้นที่12 When step 11 has been fulfilled and the mind has been well established in concentration that includes those 3 factors, then it's time to come to step 12. Step 12 is liberating the mind, freeing and releasing the mind. This means that the mind there are a variety of things which the mind is clinging to and things which are clinging to the mind. And none of these things are useful. None of this clinging is of any value. So in step 12, the mind develops the ability, practices on liberating itself.
or in being liberated. We can see that this liberation has two aspects. On one hand, it is the mind lets go or releases all these things which it is attaching to. On the other hand, we take these things away from the mind. We get these things to let go of the mind. And so the mind both liberates itself and is liberated from these things which it has been attaching to. All these objects of attachment are let go of. They are released, and then the mind is liberated. So step 12 is this liberating of the mind. ความสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นหรือ attachment นั่นนะให้ดีๆให้รู้จักบางทีเราไม่รู้จักถ้าเราไม่รู้จัก attachment แล้วเราก็จะแก้ไขได้อย่างไรนี่เขาทุกคนศึกษาคำนี้ให้มากเป็นพิเศษ attachment มันเป็นเรื่องทางจิตแต่เราก็เอาคำพูดทางฝ่ายวัตถุมาใช้ attach to ก็ได้ grasping grasp at ก็ได้ cling to ก็ได้ attach ก็ได้ grasp ก็ได้ cling ก็ได้แต่ว่าเป็นการกระทำทางจิตคือจิตมันมีอวิชชามี ignorance แล้วมันก็ทำไปตามอวิชชาดังนั้นมันจึงเกิดอาการที่เรา attach หรือ cling หรือ grasp นี่ขึ้นขอให้ศึกษาให้ด้วยดีในฐานะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในทุกคนในชีวิตประจำวันของคุณทุกคนอาจจะใช้คำพูดสั้นๆรวมๆว่า regard it as I or my regarding it as I or my นั่นแหละคือ attachment ขอให้จับตัว attachment นี้ให้ได้ในจึงปฏิบัติข้อนี้ได้โดยสะดวกTo understand what happens in step 12, we need to understand one very important word, and that word is attachment. So let's take a little time to understand what is meant by attachment. When we talk about attachment, we're speaking of a mental process, of something mental. However, to describe it, we're using words from the physical, the material realm. We're using words like clinging to, grasping at, clutching at, holding on to, or attaching to, which are all literally physical activities. But we're borrowing these words from our physical material vocabulary and applying them to mental things, to this mental activity of clinging to, clutching at, grasping at. So be clear about this. The easiest way to summarize the meaning of all these words, of this mental activity which we call attachment or clinging, is regarding something as I or mine. Regarding as I or mine. When any object is regarded as I or mine, then there is attachment and clinging toward that object. ที่นี่วิธีปฏิบัติโดยตรงก็คือพิจารณา ให้เห็นโทษ โทษคืออันตรายความเลวร้ายพิจารณาเห็นอันตรายความเลวร้ายความให้โทษ
หรือว่าความทรมานใจในเมื่อเราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเข้าว่าเป็นเราหรือเป็นของเรา เอามาพิจารณาเห็นโทษที่มันเลวร้ายที่มันทำอันตรายเราให้เจ็บปวดเนี่ยเพราะยึดมั่นถือมั่นแล้วตรงกันข้ามมันก็พิจารณาให้เห็นประโยชน์เห็นความดีให้เห็นอานิสงส์ของการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเราได้รับประโยชน์อะไรมีความสุขอย่างไรเท่าไรนี่เอามาพิจารณาอยู่เมื่อเราไปยึดมั่นถือมั่นกันแล้วเราได้รับความทุกข์ความทรมานเท่าไรอย่างไรก็พิจารณาอยู่เป็นคู่กันมองเห็นโทษของการยึดมั่นมองเห็นประโยชน์อานิสงส์ของการไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในใจเป็นประจำอย่างนี้ก็จะเกิดการปล่อยออกไปโดยอัตโนมัติ ที่เรียกว่า ทำจิตให้ปล่อยทำจิตให้ปล่อยหรือว่าปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปจากจิตก็โดยการพิจารณาสองอย่างนี้แหละดูเห็นโทษหรือความเลวของการยึดมั่นถือมั่นดูเห็นคุณหรือประโยชน์ของการไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าหายใจออกเข้านี่คือการปฏิบัติขั้นนี้ As far as the means of practicing this step number 12, the way to do it is to contemplate, examine, study, scrutinize what happens when there is attachment. When the mind is attaching to something as I or mine, see the penalty, the pain, the difficulties, the problems that result from this attachment. All attachment carries a punishment, an inevitable punishment. So to contemplate this punishment or penalty whenever there is attachment is the way of practicing step 12. To go along with contemplating and scrutinizing, studying the punishment of attachment, also study and contemplate the reward or joy of when there is no attachment. When there is attachment, the mind is heavy and burdened. When there is attachment, the mind is heavy and burdened. When there is no attachment, the mind is light and free. When there is no attachment, the mind is happy and joyful. So to see this happiness and reward of when there is no attachment, along with the penalty of attachment, when these begin to be seen clearly, then the mind will naturally begin to let go of things, will naturally stop attaching. So this is the way of practicing step 12. ที่นี่วัตถุหรือ object ของความยึดมั่นถือมั่น มันมีมากเหลือเกินนอกจากมากแล้วยังลึกซึ้งเห็นยากเข้าใจยากด้วยวัตถุของความยึดมั่นถือมั่น หมวดพวกที่แรกก็จะเป็นพวกวัตถุอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์แก่ความรู้สึกทางกามทาง sexuality จะวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยแก้วแหวนเงินทองก็ได้สิ่งที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ได้เหล่านี้มันเป็นที่ตั้งแห่ง sexuality ก็เรียกว่าวัตถุแห่งความยึดมั่นถือมั่นทีนี้ก็ยังมีที่เป็นนามธรรมคือความคิดความเห็นของเราopinion ก็ดี belief ก็ดี view ก็ดีอะไรที่มันผิดที่เราเข้าใจไม่ได้ที่เรารู้ไม่ได้เรามีอวิชชาเราก็ไปรับออกมายึดมั่นถือมั่นไว้นี่ก็เรียกว่ายึดมั่นความคิดความเห็นที่ผิดนี่ก็มีมาก แล้วก็ยังมีความเคยชิน
พวก traditional activity ทั้งหลายที่เราเคยทำอยู่ซึ่งทั้งหมดก็เป็น superstitious ทั้งนั้นเลยนี่ก็มีมากที่เรามายึดมั่นถือมั่นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ว่าไม่ว่าเราว่าของเรานี่ก็ยึดมั่นอยู่อย่างน้อยก็มีสี่หมวดใหญ่ๆอย่างนี้นี่เรียกวัตถุแห่งความยึดมั่นถือมั่นเอามาดูเห็นความเลวร้ายถ้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นความดีมีประโยชน์ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเอามาพิจารณาดูทุกอย่างอยู่เป็นประจำทุกครั้งที่หายใจเข้าออกเนี่ยอย่างนี้แล้วมันก็จะปล่อยมันจะเป็นการปล่อยโดยอัตโนมัติปล่อยสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นออกไปWhen we talk about liberating the mind, there are many objects of attachment from which the mind must be liberated. We can break these up into four categories. The first is related to sexuality, such as the objects, various physical objects in the world which elicit feelings of sexuality, or things we see, hear, smell, taste, feel, and think about. These are further objects of sexuality or of attachment to sexuality. And then the kind of thoughts that we can get engaged in regarding sexuality. So one category is attachment to sexuality. Another set of objects that we tend to attach to are our thoughts, opinions, beliefs, views, theories, etc., which are incorrect. We have all kinds of opinions and views and beliefs which we attach to. And so this is a second set of objects of attachment. Third set of objects are traditional beliefs and practices. We all follow a variety of traditions, customs, and things both religious and secular, which are very superstitious. And this is a third kind of attachment, this attaching to all these customs, ways of dressing, ways of behaving, doing little rituals at sporting events and things like this. The fourth category of things which we attach to are all the things that we attach to as I or mine. So these are four groups of objects which we attach to. And then by observing these, contemplating them, both in seeing the pain and punishment of attachment and the joy and freedom of non-attachment, then the mind will automatically liberate itself from these things by just realizing the truth of attachment and non-attachment to these four categories of things which are attached to. ตามความคิด ของพุทธบริษัทเห็นว่าใน Christianity ก็มีหลักเกณฑ์อันนี้ the symbol of cross the eye standing the eye the cutting of the eye it is the same meaning of get rid of attachment นี่เรามีความปรารถนาส่วนใหญ่ตรงกันหมดทุกศาสนาที่จะขจัดความยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเราเนี่ยออกไปมันเป็นการกระทำสูงสุดใหญ่หลวงเลยมันขจัดปัญหาทั้งหมดที่เป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหลายโดยเฉพาะความเห็นแก่ตัว
มันตัด selfishness ออกไปได้แล้วปัญหามันก็หมดนี่เขาให้สนใจว่าการปล่อยสิ่งทั้งปวงออกไปนั่นน่ะปล่อย attachment ในทั้งสี่อย่างนั่นน่ะเป็นดีที่สุด So this issue of attachment is very, very important. In Christianity, there is also concern with the problem of attachment. And we can see in the primary symbol of Christianity, in the cross, there is the eye and the cutting of the eye, which shows that Christianity also teaches the getting rid of, the cutting off of attachment to things is I, getting rid of selfishness. This is in the teaching not only of Buddhism and Christianity, but all the true religions as well. They all are teaching that we must be free of attachment. This is because attachment to things is I and mine is the origin and source of all defilement or all sin. All the defilements of the mind and heart come from and are rooted in this problem of clinging and of attachment. So this is why we need to be interested in it, and that's why in step 12 we really study and scrutinize both attachment and non-attachment and begin to liberate the mind. ทีนี้อีกส่วนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งที่จะต้องปล่อยออกไปก็คือสิ่งที่กำลังรบกวนจิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยในเวลานี้คือนิวรณ์เช่นตัวอย่างเช่นนิวรณ์ทั้งห้าความรู้สึกในกามในพยาบาทในหดหู่เคลิบเคลิ้มในฟุ้งซ่านรำคาญในสงสัยไม่แน่ใจเกี่ยวกับนิวรณ์ห้ามีอยู่ต้องเก็ตลิไว้แล้วก็กิเลสความรู้สึกที่เป็นโลภะโทสะโมหะก็ต้องออกไปความรู้สึกยินดียินร้ายที่เรียกว่าอิทธารมณ์อนิทธารมณ์ความรู้สึกที่ยินดีแล้วก็ยินร้ายหมายความว่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นคู่กำลังมีอยู่ในจิตเนี่ยต้องเอาออกไปนี่เราจะเห็นได้ว่าปัญหาต่างๆจะไม่เหลืออยู่สำหรับที่จะทำจิตใจนี้ให้เป็นทุกข์ถ้ามันมี attachment มันก็เป็นทุกข์ถ้ามันว่างจาก attachment มันก็ไม่มีความทุกข์เพราะไม่มีที่ตั้งแห่งความทุกข์นั้นเมื่อจิตเห็นว่ามีอะไร attach อยู่ก็ปล่อยไปทำอยู่อย่างนี้ทุกตลอดเวลาที่หายใจเข้าหายใจออกเป็นการปฏิบัติขั้นที่12ขั้นสุดท้ายแห่งหมวดที่3เนี่ยรวมกันแล้วก็เป็น4ขั้นเกี่ยวกับจิตทั้งนั้นรู้จักจิตทุกชนิดทำจิตให้บันเทิงทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยเราก็ประสบการศึกษาสำเร็จในเรื่องของจิตขอยุติการบรรยายวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ We can also talk about things when we talk about the things which the mind attaches to or which we attach to, or things that the mind must be liberated from. We can also talk about the 5 hindrances. The 5 hindrances are feelings which arise from within the mind, from the depths of the mind, out of our habits and tendencies of thought. And these are 5 in number. There is the hindrance of sensual desire.
this is a kind of sensual desire which has no specific object. It's more of a mood or attitude of sensual desire. The second one is the hindrance of ill will. The third is the hindrance of sloth and torpor, or dullness of mind. The fourth is restlessness and agitation of mind, and the fifth is doubt. These are the 5 hindrances, and these are things which the mind must be liberated from. There are also the kilesa, or defilements, which are usually termed to be lopa, greed, tosa, anger and ill will, and moha, delusion. Or we can say liking and disliking, or all the different pairs of opposites, the various dualities, such as good and evil, winning and losing, advantage and disadvantage. These are the different things from which the mind must be liberated. And so in step 12, there's this study and scrutiny of attachment, the things that are attached to, the penalty of that attachment, and then non-attachment, the benefits of living, of living free of attachment, the happiness and lightness and freedom of non-attachment. This is all studied, and as these are studied, the mind will naturally release and let go of all these various things. Liberation will begin to happen naturally. So this is step 12, the last step of the third tetrad. So this third tetrad overall is a study of the mind, studying of the citta. First, experiencing all the different states of mind. In step 9, the lustful mind, the non-lustful mind, the angry mind, the non-angry mind, and etc. And then delighting the mind is step 10, learning how to make the mind glad, bring it into a state of joyousness. The third step is concentrating the mind, establishing the mind in firmness so that it is ready to do its duty. And then the fourth of this tetrad, or step 12, is releasing, liberating, freeing the mind. In carrying out these 4 steps, the mind has been studied and trained in great detail. So this completes our discussion of the third tetrad of mindfulness of breathing. Time is up, and we will end today's lecture at this point. Thank you.